Бу сылга үктэнэн баран республика үрдүнэн 120-тэн тахса баһаар буолла. Онон сэрэхтээх буолууга өйдөтөр-сырдатар үлэ күүһүрэн ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын Саха сиринээҕи кылаабынай управлениетын инспиэктэрдэрэ рейдэлэри ыыталлар. Бүгүн туһааннаах инспектордар Дьокуускай куорат Сайсары уокуругар үлэлээтилэр. Баһаартан сэрэхтээх буолууга уочараттаах рейдэ. Бу сырыыга болҕомто киинигэр Сайсары уокуругар баар элбэх квартиралаах мас дьиэлэр. Чуолаан туһааннаах инспектордар кыаммат-түгэммэт араас уустук олохтоох ыаллары кэрийэр соруктаахтар. Пожарная охрана. Лонгина уулуссатын 25 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтин икки квартиратыгар уот күөдьүйэн былырыын иэдээн буола сыспыт. Онон олус сэрэхтээх эрээри, көрүдүөргэ аһаҕас провод, бөх-сыыс, табах өрөһөлүү мунньуллубут. Эбиитин түннүгэ хамсааллыбыт. Квартираларга да бөрүкүтэ суох хартыына. Обогреватель туттубат дьиэ сылаас. Ой, дьиэбит сылаас туттуа. Вообще-то она вообще туттулла. Ай? Менеджер был в случае пожара. Маннык действиялаах буолтах. Туһааннаах үлэһиттэр салгыы кэккэлэһэ кэриэтэ турар 25 дробь биир нүөмэрдээх аадырыска тиийэллэр. Бу дьиэҕэ баһаар буолан бүтүннүү өрөмүөннэммит. Ол гынан баран сотору кэминэн иһэр-аһыыр хаамаайы дьон ордууланар уйатыгар кубулуйууһу. Кто хозяин? Я хозяин. Вы хозяин, да? Хаһаайыммын диэн билинэр орто саастаах киһи үтүөх-батаах сылдьыбыта быданнаабыт, эгэ баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылата диэн кэлиэ дуо? Биир розеткаҕа хас да тэрил тэҥинэн холбоммут, харааччы сиэтиллибит плитка дуома сиргэ сытар. Онтон республикаҕа тахсар баһаар 47 бырыһыана аргы содулуттан күөдьүйэр. Маны тэҥэ атын да төрүөт алдьархайга тиэрдэр кутталлаах. Электронагревательный прибордары сыыһа тутталлар. Олор это быһылыы холбууллар, биир розетка үстүү прибору холбуулар, иннигинэн ноҕурууска үөскэтэннэр, онтон баһаардар үөскүүллэр. Баһаартан сэрэхтээх буолуу рейдэтэ чааһынай ыалларга эмиэ ыытыллар. Бу сылга үктэнэн баран 2323 дьиэни бэрэбиэркэлээтилэр. Итиэннэ 7 тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ инструктаж аахтылар. Дьиэ туттар буоллахтарына дьиэлэрин наһаа чугас туталлар. Соседтарын кытта бу туох сыста олох. Ону, например, соседтара умайдаҕына кинилэр эмиэ умайар кутталлаахтар. Уонна оһохторун эксплуатациятын үчүгэйдик көрбөттөр. Бүгүҥҥү рейдэ түмүгүнэн туһанаах үлэһиттэр өссө төгүл сэрэхтээх буоларга тоһоҕолоон эттилэр. Онтон быйылгы 2016 сыл ыксалаах быһыы-майгы министерствотыгар баһаарынай кэтээн көрүү сылынан биллэриллибитэ. Онон өйдөтөр, сэрэтэр үлэ өссө күүһүрүөҕэ. Екатерина Мосова, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.